Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli. Neba n'omuntu ogosi nabatakera agotiga n'endogenda without gukwana kende kyose bose onye tanta giti nabagotante ya inyanja manja sinare na isabira amagoko mmanye ninki nkokora ya nagwanje manja kukubwata bwatire gotamina nakyo omuntu aragwanje kwakitiga n'endagende yo gwanja libora buna boborei woti mnare kosoka mumire nchaki gukuru umwibya nakya gucha kondengereje yabana to mama etira ese no mama ito njombole obuno gwanja liboko mokoli nguko mutuma tu nchega kyasi ikire bono ya nagwanje akanganje nagwanje akanganje kawo gotamina igalio kalio kawa nagwanje onye ndiria nganje tingire ndatare guchira nankwani guku nkwani gake ndamburi ningora mote yo nditayagende muri no gwanja niboko mokora ibo tawo kuzu tawo te no gwanja ya nje kene ngogote te ai no gwanja ori no monto gwanje te ando gwanje ni bwaboke naki kazi yo bia mono nyanja ninki na kyo bitete genki eke bi nabokorosa gaki bakorosa ngyo korosero mu bwansi kenya bwakangit oiwete onjombo zirigiga nendochi sagini nabwate omomorokero kirfred namwanje tisagini 100% namwanje tabu onigaika umusanaro nabwate friend yangu Fred olio maite bagachakane rafiki ya no busani tukaenda pugo maite sagini tindu ko ibunanya gukwana lakini bono ngukwereza nabo bachiete Fred olio akanyomera rafiki yangu kero bona munyoma ya inki andu mitaki nkarengera lisagini enga kitaringe bono nakinaro sagini bwanjani orengereri mono sagini uranyoro kwatikira mutu ebikongo bigo chibya barakino neyu mpato bobo lakini one story yana gere sijiona ayo maite kaido maneno wali kidogo asinde ubona uranyoro kwaro ndi vinge kombo ikingo kwana bokerabe ngeko bakageni because aiwika kwangere si story ya usai tichi nata kite nata itina no enche na enkubuli bono ikono yakura ko motebiga aira ne bakasobo
onyo gocha korike mu ache chinga kichingiya nanda chore buya atatindete nakora komotebi no manyete omogakone mbu no maite no motindia ana atagete ngamwekero go gabo isaranso na mukani namete omogakonda acha konyora ngoriorese tari konyu omogakonde number 1 aichanya no more bintu mbete isko gangaki ta kongita igona inche buna na uya uyere gonyoro gonkora Omong'ina Marisera. Bono omaete kegori kia bono yeturutumbi. Oyo no mwana omokesa. Tabwati seminga ekero kogenda no enkori yo oboiri obo. Igo kogenda koribuya koimukia bamura babiri batatu mwagenda maikaranza mwaga. Nari no anyoko biara akoro muntu oyo nari responsible. aina arona arure kamotebinsa mundu tari gotara bwekaiga achongononete iga bweka goikogende na basaye babiri batatu na mugakondoma obwate no ni nyimbo kaboko ekoro kinga no bako bachi acheiga okuoga gocha aibona maskani Omong'ina yes ekirenga kiandeta agaiga nekemo. Naigura mang'ana mange sana. Amang'ana ikobisiana atumira airana. Bono ebirengere byacharero ngayaya. Chero Omong'ina oli Marisera omuboringo tomanya na king'ani tokoyegayana. mangana maya osamabe Tigankwerese. Enyaroke ya iguruku kemuntu. Naigura mang'ana ae amange sana. Ringana litangani omumuro ibuna nachaiga nabwata omukungu. Mama, eyo mwana onenyebeto ntete nkubulira iswali elimu. Urabuka mambi, onyori sani ili ya wanje tokuliera. Ya tiketi, ningi orakole. Kei, nyabeta, nakiukumbulira iswali liri komuga. Iswali kiri kwambuliri. Okay, mama. Ama sabane kwanza ubwene. Ebirangere nabora nyole ngatali bya kubyuka binchandete. Lakini nucho umanya. Kwale kontebia, ugokuombisa omwana one. Munandwalite iko gokuombisa na ntindi gochochaka gotwale birengere lyo. Ya mama ito twara birangere libindi. Ekebe. Ngeli kebe ai karabwene. Ekiya. Nyeresi sabi. Nyati china abwate musiko yomo twanjaini sana ikurukuke mungu tukaba nere eliguna litata arwarite sana yuma tena abwate kagasi na abwate chibesa kidogo ngatumia kurwari tata nari na abwate na win peace scholarship nari guchikomenta masomo Nini yere. igaikira omusiko oyo akaimo kichibesa kiri akagenda nakiro kinari guchira komentera amasomo eki kyatigarite nkarwarire omuse oroche buna aigeta agasira kurwa omusiko oyo aimogeta akagenda no besa buri Akanyomu. akantiga keragenda amatanga y'omusaka era ende I had to accept kere gento kilikia bete kagendera no ubimanga chako ubimalinda fresh atai egaika njino muntu nganyoro muskoni tuganja bakabona banja Muri ne. ukurukunya bete yabeta tuwabeire nere yabeta no muskumi ya sana
wata maskani tabia ene ndonge kabisa. Lakini wana mchando igetoka ba abeire ngomwakire simiana tali kubuguli umukungu uyu kurukugia chembu bwata abana baringa ekubore abana batano abana bambatakete baragire abana bangorwara bari abana bambatakete school fee abana bambatakete kurendo abana abana batarindaka enyaruka yawo yaimukire igoro nanse yahurire umuntu noria umugaka nere baguna guchukana na nere pare nere baguna guchukana ni pare wanyora mara mati wanyora mara ruguru omo sacho uyu uimukire bwebire ona tama ito sona abiarite ko stabiari muno nyubete Korati. data kobe ke koroteke Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. All the schools are on and all the students are in school except only one student from Nyagoto Secondary School who delivered last night and will be sitting for the examination at Marani Sub-County Hospital. Omoroki woyo mogokora matemo korwa senya gitari magaga yoko iboro butkobogokira rero inga kya matemo KCS ya chaka. It's a wake-up call that this conversation now must begin on how safe the honorable members, especially the members of county assemblies, how safe they are. Aba MCA kogani oburendi bwabo koligereri wachinga kienga yo MCA baracho yabeteke gusaganwa. Igo bono ikeni igo twabuka twakorera gasire ndonge twasimikira matoke pare egento tukuburia serikali osoyoro mu MCA erenga yiachiete abaraitwa chorete nga imwachiete no kwemurunganya kwa bamenyi banyamage kubwatikana ne parembe. Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Wa nacha igoya. Nacha. mwagamba nero nakyakoreresa ndokwane tinere no nyangese ngusogo ndine nakina otire igiga ko nje timoroji ina makong ande na mororo gekogere mwete ine njira ya magaligetia cha gukwanira telinga acha niria sinyumuna guchaka bono muntu gocha akurigereria agende igona akurigereria sobo bobo iwe moisera tamu goteba badu nanganzi nakikire gazeto nyakomweresa igo bino mumwerenge mwe kugamba bo mwacha ko mutwarenge mbure kineke angonye kwanja moto kwanda kwa musiumiriga nandi kware no kware onyendiriga ontumbanga ntipinje kunange gacha deina kiyachama tenage ndina tata ikeni mwetai ugocha korogungocha ronyo ikire rero bono mbara rende ankiende na ankiende ugocha mbara rende no ogokwana murache mugambe muigwana nena abo kongumba ronyo dindara bokongwa bonyo yanyarika no icha bakaga igo ikaiga igama tumaini naro kwege nankoro ronga kokorari bogiari njera murakwana ne tokorate manyona ura muri nyona sesi nje onyoro tongo muri kitai kubwata simi sene tali atwarenge nake rongo mwakere simi tai kubwata ego swaya manyabonte ile ndisi tokorosa bono gaikire nande koramo tema nabura nyorenga bosebono kaze nabo igona kinga takomweresa ndochinga ataketako kanyo njombo ndiro mu kinga twangeri chibweri muiga ndore kingo korere ngazi ichibuliro nande tali ngo chikoba machibu mabe neri chibulira abeliria ngobona sayo maketiga konya kuirana na ngana kina bona ai mwetai
Kora muri kinanda sisi mwakire tika komobo. Kaja kumweresa kanga. Ategerere bitoko moteri. Anjomba na mwanje tembule lindoche yakire korwali tigangano lechianga. Ko elingarere dwari koiga manyana iga. Twarabutire. Yeso njomba nga tuome tumatali twarabe githina kinko nya komweresa. Tigara buja. Aya kabya bamaiga bono. Aya. Bakwanye. Mambire ndochi che. Bona nyanchama. Ama ene mbure nero ngotere bona eka bomoremere tiganje dusingo kechiga mbure kinetuga. Osangire ndamangana akanyire. Sawa sawa. Njomba chicha. Ndoche bwakini bina mandi mbona nevesa. Nabere kumurikira chi message tari ko reply. Bona kina ikaranzira sana engere. Imo mfumbo atu. Alafu musiko yoke muntu nari ngemete itururari. Nari kunyakora tata iyi. Nkonyora ugocha. Okuchaka kwana renda mangana ari akare twabwate. Agoteba na tuiranirane. Yani nindikije nchanganyite nkarora bono bwanjani buri bwa kare na warogwo ugachicha. Ugwanja nantu anchaini. Magosa abete nuri nari achita kanyoma. Atamane chibasi chibi. Bono inere muchando mbwate bono nsinyire inchiraki. Bono sagini yana rako. Mwanje bonsi babiri. Nabo okuika wasiriri. Oyo na inchiraki. Ngubwati yeye tusinei ometo oyo ke muntu nagusarereti chinga kichao akaenda nechibesa kwa ruti ukolera amasomo tayo akaenda akanyoma naendo uchiri anaenda no mwanje utiganya beta isego njona acheta akanyoma ndarora makosa anda sinya beta lakini nje bono mno muntu igo nchanganyike kidogo Intaitinko ngaine kiagara ene no musikoni. Kwanza gentongero nati tuko gotei lakini nati tengote bimaro ko bango chande nandu ko rwarite ngatebe tiganti gebuki ngotebi nabo kana nyora bitutu tayo nachikurira ne bageri ya ichianga nanyora nero tayo Omete nga tayo. Wa, tayo. Ya tayo. Kusena akwanite nganga kogenda ale, ngosoka ale nkamuguri nga ibi tutubono utagete kogenda. Igori liga minute nga no maene ga chirite nyumba. Taraira. Korara taraira asirincho na bukana ngara tayo. Mono linde mano roche gaki. Na mote bibu yanko mote ina kabeiga muna abaiseke bandi bakoba. Uroche bitu tuimokiro chire. Aiga asa chire. Kuchisi koga iga urochara umirana na kende na kiuroche ndakore manya dio tebitu tuambeke ira se nkoro yane ime nyabeto na nigoriri nene mono ka kumirana na kende nchiragari na kibono ngokora manya no ena baswahili bagoteba nga asiyefunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu igobono isikali kikira monyore njenta iyo manya no ena marioga yega bono iga nindo chinga bono di hoteli ga marioga ya ta go nkwanya ko ra ni wetenga igori hoteli enkoro eri to ete igoro ya mangana ya abitutu omino mama babo mama tigango te bitutu sai no muntu munene tagera ninde ngakubekiriri utirinde nametekia nekebe andi gento metengeriga nabagwete nsingima lakini ende minto ga igano ngo chakwirana na indabe kamarua yense agusaba mabere igoma migento kero kinchinte to obwena mangana bitutu aroti ganepi mangana bitutu tago chande ngoro na indacha kukomentera uburui kwanza ura akiri uburuire obwene
lakini vitu tu ere murusi asobo ngwa. Kwanza mama twende kuchinyumba ga igonywa Mario. Ona vitu tu yo nonyo gocha umwana one. Igakwira na gocha muno mwiburi bona wangu ake sabu ngaki igakwira no riri chanchabe. Mono ngaingo chikolipe ago chiri chanchabe rirende. Ekero bona afusiru na urumwengu abere chanchabe busa ngaingo chakomolipe akorwa. Muna bona injuro ocho ubana bona sinyete. Mosacho oyo tamanyiti gose na iburi to sina bwata abana. Umongna Marcela nato kobeke egikoro to kyomusubakyo. Abana abantu tigei. Naya ise naya ngi. Nayo kubaire suku. Indagero ko chikuri. Chihango ko bakuri. Abana abambata gete bairu gose nyagitari kora barwari. Nange kerengere likiya. Ari nkomana kinkoka. Moga. Iga maeno mumuro yorwa. Nari n'abantu. Oyo no muntu ubwata abana banene. Oyigwete bakali batano. Wakwanire bakana inyoire. Omusubati okurukuge chemba. Amaene na acheta. Kero kemo. Nchigongorwa nkanyora bakona kugansa na kemuntone. Kemuntai saranste kerogo. Atabu atigo soka na gosoka ngamogeni ochire. Oli mongina na mwakero ga isaransa. Akuna kumuriera mangano isaranste ekerogo yani angeta ikuni gete. Ekienye kekia yana kige ko mongaina. Iga maene kemuntu yone ebina byagokora. Nebuenerete kemuntu boli. Ahuro musubati olia omugakoye. Mongna Marcela. Nchege ndonagania. Obasemi bwabene. Ari ekerongo chikoimo kya tuende ya serikali bono. No moyo no yogo. Na yogo echolera. Tingo chango cholera ke mundo. Osengo cholera nyabeta. Wante binu wanchite nyabeta. Tu wancha ke mundo nendo wanchi nyabeta. Naende ngira ne mae gake ke mundo na gusarete bugimo akaenda nichibesa. Igo na go disappointed. Tindo chigo sinende no wanchi ke mundo. Lakini onyo wanchite nyabeta. Na nyabeta na onyo ka wanchite. Mete nyasayo gochorero muntu. Na ikwa mwire nga wanchire nyabeta. Nyabeta nere karanchira ngana wanchite. Onde ta gupinga. Nende kara ba against. Kuma tokubetereri muntu bwanje. Tokubetereri muntu. Chamane ntonda gotebi. Ochole ogochora no kwa gutara. Sagini kwa ngiru. Mari ya tichi. Kemuntu na mwanje. Diri. Oirani ne nanda. Tingo kana kumwabira.
Na tata ngukwanira. Inki. Omogeni oikira iro. Tando chitagocha kwanene gatete. Na tingo chigwancha kemuntu agenderere gusari chinyuomo chia abantu bandi. Yabeta nere gwika ndoche na kuchimotura nkonyi no nsai. Swali elimuri ukaiga ngokobori elindo ngiraneri omoyo no bwene. No nganje Mama ndina bona gotebeti turabwana tucha mugondo. Kaikia wakira. Iga kia ngati. Abango kora kendi